rong plim plang mahawar dolong ke memia jo inut arleng ke sar ke klopen apran ke damnang Merdan self-help group atum rong kachapang thirasai kedeng APHLC Songpen Ward number 3 Sialong APHLC committee ke seng Carbiano live prime time birta long pen Elisami Julie baby nonar jui tha birtang ton pen Lakhain ko raisi Borjan constituency angkang rong plim plam hawar kido men tok berong amikar Horichan tokbi arta ningkan phokebra pho asupi sirkep angdeng satlang ke tok bomabang phi kiso dara jog dowai ke nam pidam pen nang kachiru yahud dilai aroi adolongang songpen ke kloa jog apran ke dam nang labang so towar mate adolong jasmet men tokbi sarpotisu lapen kanya rong phar laparong thomara ratum si chehelatlo anparta koila langso hawar ke do arong atumta labang so towar si chehelat dullo setame la an namaluk ahawar kachehelat atowar tangdeta kopia potsi labang so towar lapen dolong patang thekthedat Laki sorkar atum ke chok chet hepik puta hada arapen ningi pungalam thi nang cepat langdon. Karom kadoge karbeng long rat doan tumhan non jesmet pet pini pom kuruar ni ada prang ningdog mimi alam athege jesmet pet non dampo lasi labang so rong long pini men tokbi amikar hurichan tokbi kan phokep ra pho arta kedo alangli asupi akleng sirkep angdeng dilai higher secondary school long charlie bom kisu chitheklong masi dawai chenam nami pusi hempen barplo bon sitami alangli labangso adolong non neli ke paklang ponji ninghang bangke labangso dolong ke kap un hut masi alangli cham dam ikjolo Kithi lora hemasor homsera rong hangpia phan karjua hut pherangkia thengno nangke thandon ke patumi niphang kora pho anikang sama por malom asopia kleng ingdeng sirkep along luchari bom aphu kiso dowai ke nam damjia phan pura ake sarabang barjuilo kaya son hemchirangji mini pu setami kacha thek thulong ke toda por phai pli ansi kithitang long pin ni hema solo dowai ke nam damamat usuta kisu amanke okor jangle amanke la so phuso delo dowai ke nam dam lo amanke kene nilitum ke dowai ke nam dam puman kaya poroson nang ni jibon pulo mana kacong hong lok lo aman la pusi dilasi ke damne mante pusi ke damne machini dun de delo thum dun thek the delo kono porben no alang hempen hempar ka ko ana porpen ni sari bachi ni sari dam ju bitanga chathano ti no juma thek long rita nilike rita dam ju ma thek dun de delo adapen kidan ma ho ajo nilike an sam anbang pinu tu ya jo ano igding kolo hadagara ratum aning kiduk pik alam therang kan ningje dunke la sotobar le damde te damat thaya mat se abilo damnang koklo sarkar pen nang kache chake aphom do olo election nang le lote nang padok po nang che chakte kang po na pen non an ke arleng ke tumta nang theklong nang po Congress sarkar khibo mahutsi labangso dolong scheme nang denglo monta patang te dero a sarkar tin levanta rong pen ki boreng barsai chokama mo cho hangdum de monta ke hangdum ke dolong bonda people si rara ke nang akar ye sarkar atum anu che deng de dero puta ki jong padupon nasiki wangji langar ni jong si lasonang ri bom lang pulote hadagarat ke election amasi jogji lapen campaign anta wanglong le ki wangji MP election aprang jong si dolong awarsai nang pipe pulote election campaign amasi wanglong le Reji mona post bang nak mona do setame competition bang nak patang nang mona pipe de so thang sini ni tum hala so penta congress hari jiwon pen sala su dolong bang ke kenang shot ni tum hala nang tu lagale boreng awarsai thop pipe ne imethang jungjung choklen sadam
Cukamamu bang la kale tani tum sebori bom jungjung sitame dolong bang ara kar I komen tuni banda nini tunge taram ikong olake Halapu dilai polis atum adung an palesi kititang arpum postmortem aphan pon. Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live. Lang chithing along Merdan Sahab Group atum Chapatir Biponsi Methang Arong ka Chapang Tirasai Kedeng. Barla por RV ki jang pen ajok rong ka cheleng atwar RVRA Kangram lapen langbung lang plate pen pleng se theklong si lakhain ko rahini Sarupathar constituency angkang lang chithing arong Merdan Sahab Group ani marliatum ehem kachepang thir chot ke chokche bonta erong irupta ingthir jirinangji puma thase amethang amina ahem asai tu o setami chi o tekangsi rong kachelenga towar RVRA kepang thira sai ke klempon alang litum non anchot lapukali bonda ke dam tanga por pen setame rong kachapang thira sai klempon ver lapen non ke bang jilanga por setame rong ko sonmen se kachapang thir nang jima puka do kabe asaya bangke un anpen klempon bom jilang posi Merdan Sahab Group ani marlia tumpen thanpa chini pon lang chithing pen subhas terang Karbiang Long Live Kedam tang bo signify kora porni langmili diphualong EPHC songpen ward number 3 sialong EPHC committee ke sengpon labangso ward number 3 isi EPHC committee along amai phu probin terang lapen kongchung bang abrina strong hanga tumpen si mai chep hem phu ponro alo hiaman pen EPHC amai phu jai kathar Rajan Timong central treasurer Rita Kramsapi secretary central women wing vothad langso EPHC amai phu Bikram Hanse lapen claim rabra ke thegi ding tumpen chenglo rat do ana tum setami chetong don Jasamet labangso mai kedeng pon mate ward number 3 si committee ke sengpon ke kiliga phanchot kali ilito mena aja kong kachichini jia phan lapen la an so se ke pangtang pon thu jia phan la son si arong setame sengpon repen rat do ana tum tame inglong aswa to maja kong chimun thi thek pen EPHC se along chipa ok dun pen EPHC song phan pahai pon lutang ti inglong aso an ke jokban po basi alang litum hingje pon APHLC pen non-election date pen nilitum meeting ke dotu athe ke lahelo dak dipu asohor dipu rongso pike the ulo amuni tado lumbajong ke 68000 taso se munit dake lamatsi voters lok si 68000 so se amuli ka muluk thuke putra lak esita so se dat po lamasi ni tuma thalo ladak akaprek unit APHLC selam nangi pulo lasi nitum ward committee bang dak ward krip lilo ne do dipu la ward tinda nilitum APHLC dipu municipality ward committee nilitum selam pet po pulo lasi pinidak number 11 ye crazy award abang ke a committee pini ke seng la hello pini ladak ward number 11 nitum pini ladak lumba jongalong nitum seng pon long lo lapen labangso ward ke seng la ke khali town committee election angale lo ba mo election of panchot lo khali mo pen tum sara ning je sonok taksi lake karbia khe mate inglong asu arada tum jok one bit tikke mane la poson se unit tin mate award tin long tame committee ke nitum ke seng pon etpo lapen sonia bange la hello kedam tang a election jitini ki nilitum phan ke perembor abinong et ke APHLC tumsi BJP pen ta nilitum APHLC tumsi ke hai ke ong nitum ke chichinia tenge lapen kado berada tum na pudun lapen bang kado be tum anda chini lo APHLC tum ke hai percentage ong BJP tum hande lapen dang litum matha constituency inkoira throk do la inkoira throk amata BJP hai et pugala ke chobai mati lake di Newsdesk report Karbiang Long Live
ดอกมกาทองนกเบคอลเลจลองจูตังละเป็นปินเด้งสมปดกระจายกรมเจียพันพุระเกดามตังสุริหินีรักเกทอมอันนิกันมาลอมอามาฮังเกปัทเฮกปอนการบิ Students Coordination Committee มาติที่เฮกเป็น KSCC ตุมปินียร์นี่อันตาการจับเทบจับคอลเลจลองโลเกชาเลียตุมอากิดูกากิสุงอลองไกเกตาอาร์จับดุนทีบลังละเป็นโลเกชาเลียดิมอันปาร์ตาฮิเทียโจไกเกตาอิงเทอร์เอ็ดนังจีปวาเกมังปาดปอนทุสีปินีดอกมกา Higher Secondary School ลองเป็นเกปังทีราไซเกเดงปอนปีนี้วอสิกนิพายอิงกอร์ทรออันนี้ KSCC อาตุมชิปาติรปีปอนซีดอกมกา Higher Secondary School ลองเก็บปังทีระไซเกดังปอนสุริหินีละอิงกอร์หินีเป็นอิงกอร์เกทอมันิงกานาพันการบิ Students Coordination Committee เกชาริปอนไมพูแจ็คสันพังโจกองจุนบังสิวาเตรอนและเป็น KSCC ดอกมกา Higher Secondary School อารวาไมพูคริชนาตอกบีกองจุนบังราจูเล็กเทียตุมเป็นดังล็อกเป็นนังอัน KSCC เคลมระเประบังพัวตุมเป็นสีบางโซเกปังทีระไซเคลมปอนโลบางโซเกปังทีระไซเกเด้งปอนาพุทักอลังลิตุมเกทันปอนลักเกโลเกชาเลียดิมจอมซีอิงทีร์เอ็ดบุโลเตเมเซนเป็นโลจาริเทกโปและเป็นกิโดเกทักอดิมกายเกตาอิงทีร์เอ็ดนันจีปัวเกมังเป็นสีปีนี้เป็นลาปุซอนเกปังทีระไซเด้งปอนโลสอนสีโลเกชาลีอาศัยเฮมมาเตสคูลคอลเลจเป็นอันปาร์ตาดอกมกาฮิทีเดนารองฮิทีเตเกลังจุนอาฮิทีและเป็นกับเพรกาฮิทีอาจอลอมตาเกปังทีระไซกิเคลมดัมเจียพัน KSCC หินเป็นจิสิกปอนลุปตาทันปอนดอกมกาทองนกเบคอลเลจเป็นitu karbi student coordination committee mate thi hek pen KSCC busi pini niphai ingkoi ratrok bhom kuru arani lapen busi ka cheklo ni litum labangso program di labangso program lagi litum social work mate litum school along ma college along ma ehem ma bozar along kadu ka bistami tum ke bang thira sai bang ki kenang sot la sini litum sitami non bini lethot labangso dim sitami nitum dok moka higher secondary asai hem along ni litum ke bang thira sai nitum deng ponlu nitum thong no be college along KCC members tapen fisbriel nitum ma chingrum pet lapen dak higher secondary long sitami nitum chingrum pet pen labangso higher secondary long nitum asai hem long nitum ke bang thira sai deng ponlu dok moka pen samsung inti karbiang long live Pini prime time berta ke lapan si kang toni lang